Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej, Warszawa, dnia 20 stycznia 2025 roku. Po 68 Rozporządzenie Prezesa Rady Ministrów z dnia 20 stycznia 2025 roku w sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Nauki i Szkolnictwa Wyższego na podstawie artykułu 33 ustawy 1 i ustawy z dnia 8 sierpnia 1996 roku o Radzie Ministrów, Dziennik Ustaw z 2024 roku. Pozycja 1050 i punkt 3 zarządza się, co następuje. Paragraf punkt pierwszy rozporządzenia określa szczegółowy zakres działania Ministra Nauki i Szkolnictwa Wyższego, zwanego dalej ministrem. Punkt drugi. Minister kieruje działem administracji rządowej Szkolnictwo Wyższe i Nauka. Punkt trzeci. Minister jest dysponentem części 67 i 90 budżetu państwa. Punkt czwarty. Obsługa ministra zapewnia Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Paragraf punkt drugi. Rozporządzenie wchodzi w życie z dniem ogłoszenia, z mocą od dnia 17 stycznia 2025 roku. Prezes Rady Ministrów, Dytus.